swlou khang mak khe kummei tiki thuanc kumei tuang tina kha tiilou ni e. Mi tei aniu tuang chairman rui na nzianlouna, aniu tuang conference chairman rui na aniu tuang nzianmei MLA khang ta mata kha dingthalou pui the, tiilaalouna pu o twmei tei kumna kalou pui tuang the. Meic gayna ban hiulou khou. Mpeyna thuanc ku the, aniu tuang MLA tuang ministry khou, Ravguangc rui na taanc duangc lana gay ranv gay ranvmei, hei khang sung sini mbu ranv ranvmei, Ravguangc hym khang taanna bam kandiu twmei tei, mi tuang conference tuang committee bia thang rui na kumna salou ni the. Kanei dammei khou, aniu tuang Honourable Chairman HAC kamei rui na, kaduang kadaw swmei, kaziap swmei, kabaanzat swmei mpeyna nai e. Hei zumei naimei pang khou tei kamei nsei hei aniu rui chakhwang swlou nuhmei ganei nduang guanglouna bam e. Kanei twna acknowledge swlou ni e. Reymei khou aniu tuang Khoupum segment tuang ex ADC member, Sir Palunthui Rongmei, mata khat kamei ni dingthaulouna ro, kata ni chakhwang swlou ni e. Aniu tuang committee bia thang rui, chairman rui na katinna sini aniu tuang kaipat swna, aniu tuang ex ADC member kakhang tei tiilouna pu khang zaenghuay pi tuang the. Meic gayna ban hiulou khou. Kaneimei khou, aniu rui chakhwang swmei Khoupum Development Chairman, Apou Luduanthau Pou Kamei, kata ni chakhwang swlou ni e. Kaniw tuang cooperation paan rui na aniu mi tuang conference takei ngam takei bam tuang e. Kaniw tuang mi tuang khung ganv khou hei, duinamei khung ganv khou hei, kaniw ta acknowledge swlou nina, meic gayna mang khou kaniw rui taanv dai talou twna mi tuang program nthuihna takeina bam tuang e twmei tei tithaylou ni bi zaeng khou rui Central Committee rui kaganvna swna laalou tuang e, thuanc ku the. Katang khou, katiuloumei latsa aniu rui na chakhwang swmei Honourable Chairman, Hill Areas Committee and MLA, 54 ST AC, Shri Dinganglung Gangmei, IAS retired, kakhang kaganv tiilou the. Gaymei kalan, kairuangmei ni kairuangmei na sw, kum paganv khou pui swmei nunc tuang ravchap tuang conference tuang khou katiuloumei lat, Reverend nunc, Pastor, Deacon nunc, ravchap tatmei nunc, ravriak thaymei nunc hu khou sa nimei hei mpeyna thuk e. Hei na na mana akaipui ni bam da di hei, mei hu khou katiumei lat sa nimei hei aniu lat gay puni thaymei dui. Gay the, khat sw bi zaeng khou rui na. Nunc, nei swmei nunc, sai swmei nunc, sampan rumrian swmei nunc guay, aram khoupummei nunc welcome swsuina swlou mak bam khwan sini, kailuang di the, lam thay lam mang the twna aniu guay kuaklouna bamchuina bamna program hei swsuina sw keylou pu o. Kumna sa tow nimei, swan towlou nimei tuang nai puni, aniu guay tuang authority, chairman thay mak khe, aniu guay tuang youth hei nunc guay khou tei, committee nunc guay rui na khatni kola nunc guay khou rui na suggestion kagaymei, ni kailuang zat thu rui na khalou nuhmei, kailuang zat thu rui na sa duang swan duanglou nuhmei guay tei, khatni atuang biak thangc rui na as a local representative khat swna bammei, Manipur government khou bammei tuang swlou nuhmei guay tei, nangniw guay lung khou tei lou makna sa nimei tei salou pu o, poulou pu o twmei lat ni salou ni pui tuang the. Lat hei thu sa gay thuay khang mak khe, aniu guay kadaw lou khwan tei ni, sai Florence le, Pudingpui re, hei sister kaina kaniw guay, tumei nunc khou sasui nimei tei sa, sasui hak kailou the. Aniu guay gaymei nunc hei kaidaeng thu dungc bammei daeng nunc ban hu na gut puni tw bammei group si nai the. Tumei thu gaymei khum bam de saloumei tuang sentence reng nu ta neihla how bam the pang thu kingmei nunc. How karung dungmei nunc king gay mak bam sini. Aniu guay Bible tuang theological perspective khou thu ai thay mak khe, katinna salou nimei, aniu guay tumei, how do women treats women? Mei khou rui the, gender inequality, tumei tei kakhan kaina, ning kaina treat swna tu bammei pui khou rui na. Kana tumei ta kum treat sw bo, kana gaymei tei kum treat sw bo twmei ta. Hei tuang mentality ta set sw kani ta. Aniu guay inbuilt pupouc chapriak khou rui na aniu guay lungcgangmei, aniu guay na culture, tradition, parampara, tat gangmei khou rui gaymei khang ti hei, pui rui na, kunna zianmei tuang ase. Mei hei, spontaneous swmei tuang, consciousness swna swmei ke, aniu guay swgang kamei tei kum sw rap rap khou rui na, aniu guay society hei katina, Makaram society khang suang tangkhin kaimei bam tuang e, mei gender perspective khou ha. Kum sw twbi zaeng rui na, ei, 18 something Napoleon rui na French mei empire the twna kamei declare swmei ganv khou saloumei lat ti the. Give me a good mother, I'll give you a good nation, sa bam ta. Good mother sa bammei hei, lairik rui chu thaymei ti e. Tau, lairik rui chu thaymei samei kaba thu, education hei, tumei nunc khang mpeyna focus swna tau. Government zat thu ni sw bam tuang the ke. Aniu guay society khou, family level khou, aniu guay emphasis sw mak tuang. Tau, aniu guay sindui hei ryanramei sin the. Kummei ki thu, lairik rui chu chanamei invest swnamei ganv khou, human resource development, education facilities lanamei ganv khou thu, tumei nang hei, pui kan, kum zin so pu kan katina, ning hanlou rap rap tuang. Mei hei kum thek du thu, kai thu mak twmei thu, kakaina gaymeipu hei sw du thu, kasaipu gaymeipu hei sw du thu swmei. Mei tuang decision tei, aniu guay conclusion ti kai rap rap tuang. Kummei zaeng khou rui tau India government le kaniw guay rui na Beti Bachao, Beti Padhao sw bammei hei education khou emphasis tuang de. Ram thu pui tei na lairik rui chu thay ta, na nunc ta, katina, katuang katuang phibam khou cha khang, lakhwan tinzin na se, ABC na se, his darou, pass darou, lairik tuang mahau tei tithaylou e ta, kum ta society hei develop sw mane ta tuang the. Na tu pui tuang nature kaguay tei, ngana khou tei, na khou tei, imprint nai puni na forever. Kum twna, English saying khou, the hand that rock the cradles rules the world, sw na mi ta. Pui tuang role hei mpeyna importance tuang the. Kumna, aniu guay, Ruangmei khou salou khou, kai Zeliangrongmei khou salou khou, lairik thaymei na na mana social jati tuang issue khou interest naimei pui nunc ni cha pat khang darkar nai the. Tau aniu guay exemplary swna aniu guay lairik rui chu thay guang sw ta, pey rani kummei. Tau aniu guay contemporary khou sa tei, sai Aram Pamei ni, ana Doctor Alan, Lana, Spi Panti Puru le kanu guay society issue khou pala bammei ta. Aniu guay tuang rights, democracy khou bargain sw twmei tei nuh mak tuang. Kumna, RBCC tuang kapi kaga nunc ni bam the, Reverend nunc guay, Pastor Deacon nunc guay ni bam the ki. Aniu roots of the problem ha, aniu guay politician buat dingmei de, as hei nunc tu hei kummei de, hei kummei de na sa bammei group ni nai puni. Society issue la gay bu kan khou, kairuang la gay bu kan khou, namsiat ram, khunpu khulek ram la gay bu kan khou, Pastor Deacon rui gang sa rou namei thu, agay agi riu, zimu zek hei kai riu, lung chamna lung o tu khana de tiki, thow sum chu lan chu mei thu decision la dan tuang khena. Aniu guay taanv bammei guay thu meic taanv zizihmei tuang, chumhmei tun, meic ta latzan chumhna swlou tamei tei thu, lat gay bam the. Meic taanv zihmei tun the, taw baihmei gay riu, agi riu, ni guay lun cham nunc, lat cham lu cham nunc kai kailuangc bam mo, nang kai patow bammei kum bam mo twmei thu chara hak de twna. Ki chumhmei tei howzat tu ding hang twmei mei tuang decision tei, aniu guay public leader the twmei nunc ni mei tuang puatlitmei phuk ta phungcna ta bam e, mei khang ta nangniw guay karum tanna karumlouna, khatni suggestion gaymei ti tiilouna, advice gaymei ti tiilouna, chumhmei biak thangc ding ngam du khang, decision la ngam du khang, nangniw guay tuang ravsuai khou, nangniw guay katiulou nuhmei khou, nangniw guay advice, suggestion tiilou nuhmei tei nangniw guay tichuilou bam pu o twmei tei ni, ai nangniw guay khou appeal sw ni pi tuang e. Na, khat dat ruina, aniu guay pui nunc swna kadai swmei, aniu guay, tabui sa ni so, ganv khat sazihmei tei sini kiri se tau sa paru, angam tanamei tuang, namphu namrek swna, na nunc ta, now ganv ta swmei tuang, pri khana ai laa rou puni. Just simple, thay ngam bammei sing khang de. Thourey khou hei guangpu khat hei, kanow ni gay tuang, katuang Maharani ha. Mei guangc hei, khouringh lat ni thay dut du tuang, tiangkhuay lat ni thay dut du tuang. Kum thu kakaipui hei, now ganv hei, suangchui tu e. Sei thu akaipu gang e tei, atuang raja guangpu gang e tei, now ganv ti tu gaymei tuang the twna item kazat kazat hei suangna, kaganv hei gang mak kan khou chakhwang swsuina table khou tei laa pat the, laa pat kan khou, aniu guay thourey khou thu napchan, sachan katinna, ani na khou katlap twmei ta, kat kei rou ki, tiang kadui khat ha, gangna, hei nap tei khou laa da thu guangpu thu neihlana, as, ai katloumei laa tu tow the ke, ra rui thay the twna bam di ki, hei, tiangkui ruina, akhang ni gang laa rou khat chabi za de ta, as, ai ryanrana di ta gang ki, nang ni gang laa rou tho twna sa di khou thu, kanei na hei kum gay bammei guangpu chu chu the twna, guangpu ai tei tumei rui ngammei ta ning bam he, ai gang laa dam he, nang gang laa tho twna, tiangkui di khou sa bam za the kum thu, mei kakai na pu nei, tiangkai na pu nei, gi bammei tei chulou khou thu guangpu hei nui za de na, nui rap ta khou tei guangpui hei dui laa patmei tei, how rou sa rap tu kum khou kamei hei lwm si ra, atuang phey baanv khou suai tini, ai atuang lam katui khou suai ni so hei, guangpu hei nui bam tuang tho twmei hei, kamei hei u thu ning tat bi za the si. Now thu mei ti gay bammei tei, guangpu hei sw the twna tiang ta ruina sianglou the twna guangpu ta, kanow khou pou pat kamei hei taw guan ka du tho twna, guangpu the. Na tu, nang tabui sw nui bammei, ai tei, taw sa paruk tu khou thu, taw guanmei the tu sa pat ping the na, guangpu ha. Lam khat sinamei karam khatna nai de, ai sa lak khe tei sa lak khe, sumnu nu bang na de twna, nu kai tei, now ganv tei tu sui rimei khe, karang kaduna how boudu boudaeng bam the khou thu, gay the, sa rou pun de tiki thu, guangpu sa pat de thu taw guanmei the tu, duithuak tin khou na sin taw guan the twna guangpu hei ningna, gay the, tulai khou tei dungc thu, duithuak tin thu salou pun the. Nang kakai na pu na hei tulai khou dungc pat tat the tu e. Tat kang khou, zu kakui kadui kanei nei ni lat gay bam dat hei tu ne, guha daeng khou, guha lungc khou tei, nui hei diak ri rimei, tu gay haknamei bam bam tuang, ma tu, zu kui ruina zu kadui ti ha, mei tei akhang laa kan ti o tu tu, mei rui khat ruina, zu sipu rui samei ruina, ai how tei laa de tu ai dat kai thei di ki, ai mei guangpu taw guan the ra khou namphu ta bam kumna ai kanow ngammei tu kumna ai tan tumei, ai guan tumei tang gi bam ta san di tu ne. How khou ni nui rou kuan na di tei guangpu ha. Na tana last khou thu, duithuak bak tei tang the, bak tei tang khou thu, lou kai tho, lou kai the, lou kaina, salou pan the twna. Kara dou nui bammei tei, tiangkui re, tiangdui kum bam tuang de ta thu katan hei, taw guan khou the twna, kum khou sa pat du, sa nai kam tei sa pat ru tw ra, sa pat la, taw guan la, nang kanow hei kangaeng huna, kapna bammei tu e. Hei tei kumna aniu guay hei, na nunc guay, how tu tat tuang cho, hei tu tuang cho, gang nian ti tei how tu tat tuang cho sa pat runa kapiak kei ni sa patmei ta, sa pat nuhmei gaymei tei ni nai tuang khang e. Hei tei kheng thayna aniu guay ganv nuh ni sa pat nuhmei tuang nai tuang khang e, now nuh ni sa pat e thu, kabu kachei nimei, gaylak nimei, unity kabu nimei, kaikhunc kabu nimei naimei tuang puat tei, aniu guay kummei tei insist sw tuang. Mei ta, mei tuang moral lesson tina ti de. Baihmei thu, nang khat thuaymei kumna, angam tana ba, tan taimei la khou sa tei, mei zat tei sungmei gay e twmei tei salou ni pui tuang the. Mana khat de ruina aniu guay tap tapmei khou sa dap man the. Political parties nunc guay, Congress bam khou do, BJP bam khou do, CPIM bam khou do, TMC bam khou do, NPP bam khou do. Ganv khat ganv khat party di hei, hei thu hei de, hei thu hei de nsamei tei, nangniw guay politics tri bammei tei nangniw guay charung chuk swna ninglou gay mak khe. India samei hei secular country de. Taw kara sang khou BJP kummei tei anti-Christian the sa bammei hei. BJP party bam khou do, Congress party bam khou do, CPIM bam khou do. All these are function under the Constitution of India. Constitution lung khou function sw tuang de. Party nunc politics rina sazin sazun social media khou sw ta bammei tei aniu guay communal tone khou swna laa runa sa swan bammei nai. Hei tei swlou mak khang. And one thing, aniu guay Rajshastra ni administration khou corridor of power, government khou Christianmei tuang interest katinna sini sa towlou khang mei ma tei kum swna sa aniu guay. We cannot be one-sided democracy khou thu. Taw BJP party khou khou aniu guay bam the. Christianmei tuang, anti-Christian tuang decision kai puni tei aniu guay nuh ni tuang mak ge. At least in biblical perspective ni aniu guay Christianmei mansei ruina Christianmei tuang interest guang khou, rulers nunc guay khou tina protect swmei tei. Hei tu kumna aniu guay mei tuang agent, positive agent ta aniu guay tuang interest, aniu guay tuang belief ta aniu guay protect sw ngam khang, aniu guay kandih tuang saswan khou ni aniu guay kazauh khang nai e twmei tei ni salou ni pui tuang the. Khatna khou bam twna taw any party na kam Hindu dominated party sin de. Christianmei tuang party, political party khat si mai na. Hindumei tuang political party ni khat si mai ke thu. Population ta kai Hindumei sinna India khou thu 95% hianna bam di khou thu dominate sw bam tuang sin de. Kum ke aniu guay tuang interest ta protect sw ngam khang aniu guay ni politics hei tri ta bam tuang e. Kum age tei baihmei thang khou thu aniu guay subservient swna aniu guay tuang ravchap rari aniu guay lwmmei ta compromise swna ta bam tuang mak ge twmei tei ni salou ni pui tuang the. Ana baihmei tuang lam thu aniu guay Ruangmei nunc guay, pui nunc, nangniw guay sei ram khoupum khou mei conference khou ruina kailuang han danna tumei nunc, tumei na nunc, lairik rei sw heimei, jati tei zian thaymei, ravchap tachuina tatmei, meicpimei ga sa patmei tuang product naimei sw kadiu tho. Baihmei tuang lam thu aniu guay gayna ravchap rariak tuang thu sa thay mak khe. Ai lat sadui tan tana, sasam sasam tan tana, sasuailoumei ni nai khwang the, sasuailoupui tuang nai puni, kinglou gaymei tuang nai puni, kuaklou pu o. Meic guaynamei kumna khamhmei swna ai pri khatna laa rou ai dunc guay lungmei thu sw salou the. Mei hei Hindumei ti sa kei tuang na mak ge, Muslimmei ti sa kei tuang na mak ge ke. Thourey khou hei ra, Hindumei ra the, tei thu, aniu guay Allah ta the. Kha Muslimmei Allah ta the, Hindumei tei Krishna ta the, aniu guay khou tei aniu guay kumna Jisu ta the. Kaniw guay hei zena kha nap tu kariu nga lage jungle khou walking ta bi za the da. Pri di de. Nkhat ta sak si tuang na mak ge. Nthu jungle khou pri tei gayna walking tana gayna thu zing di rou ra pri gay bam khou ra. Kum thu aniu guay han dat khang pharak ta the ke. Zip lou kho. Mei thing bang daihmei bang khou zip lou kho twna jungle khou tei. Kummei thu ganei zip tei thu ganv khat hei sentry ding khang twbi za the. Sentry ding rey namei hei, Allah ding rey namei za the. Na Krishna re, aniu guay, Poubauhmei Jisu Khrista re kanei na hei zip rey the tu e. Zip kai ra, sentry ding bammei ding khou, Inchi padeih dawai namei maanseipu hei pakai ra. Nangniw guay akai khou kum sw bam tuang so. Tat tho, swrei rou to. Tat tho, tatmei tei nangniw guay tei luaisilou pan the, tu bi za the, threaten sw bi za thena. Ai, kummei nau na nunc rui na twna, ala rui na kasuai khuak tu rau ke, phit khat dawai kachak patmei za the si. Taw tatmei le sw man de, sw na meipu khou sa bam tu, lam hian lang e twna sasei kakanglou dat ke, kum, seng thau khe khe tua. Nu khwang nai nai ding khang twmei tu khwang nai kai ra. Nunc tu ala ni Khrista riang de the twna, ala hei poulou ma, meizak the twna, meipu nanau na tei gi ngamlou twma khou thu. Salou makna, santri ding gu dara, mei thiammeipu khou thu, thingbang thu pakuna dum dara. Khrista hei pading dam za the. Pading dammei ganv khou tei. Mei na hei taw thu phinei dawai mi za thena. Kapi kai rap, nangniw guay how kum bam tuang so twna kra do, ala tei swmei kumna. Tat tho tat, tat mak ge tei, luaisilou bam the, swrui swtialou bam the, tat twmei za thena. Nang kummei na na nunc rui na kakhulou dat twmei za the, khulou dat ki, how phinei tang khay. Tatmei tei swmei na challenge sw dat, how kapatlou dat, how phit thum dawai ku za thing si. Nu khwang nai tang dat za thena. Phit thum phit dai hei. Kum, nang khou katuang Khrista tuang tini, santri tini luai dat the. Ki gut pou dat khang ni, ni guay, Poubauhmei Jisu Khrista tuang santri ta dat ba khou, gut pou dat khang ni, meizak tuang ping khat tua. Kummei na na si ngam mana tuang sa pung the twna. Na, hei, phit thum, phit daihmei pu paku dara. Da, Poubauhmei Jisu Khrista tuang santri hei ta dana pading dara. Hei khou ni kapi kei dan sa san hei ne. Taw tat tho, tatmei tei niw gay ganv thum tei, swrui swtialou the tu. Kumlou gaymei khe, zianmei, ganv gay pou, kathup tiki, phik khat dawai khou, thiam kai dat san di tu ne. Gi dat, gay dat, thiamna kathup dat, zianmei lat tei sarou dat, khou inchi kanei dawai na kathup kairou bi zat, dam za thena, kumna zikhau khou thi rap the tu na. Tingganv pat the tu e. Tingganv pat rap khou, ala ni meipu tei how thu tak sot tu ning, Khrista ni how thu, than dak ni ganv khang khat tuang izat hei maan ban tha khou, thanlouna tadu tadu bammei za the tu e kanei na ha. Thingbang, nang tei tagui taguina, na tabui swna cho, nang nei nei kum bammei twna, Poubauhmei Jisu Khrista rui than. Kham khou thu, sa pat mak nuh mana, as zimang tei santri ding bam khou, kummei na hei, kum kaina sw ne. Na ai tei ni kum sw ne, twna Khrista ni sa dat. How thu taran sw thay dam ki ne. O, nang nei nei than bammei dai tei zikhau khou rui inchi kanei namei na khou lapan silou e tei. Hei tuang moral lesson ha. Problem akhat nai pa kan khou. Ganv khat e, aniu guay tei temptation sw kan khou. Kathow karam kan khou. Aniu guay react sw e tei. Problem hei daichui, daichui e. Zianmei re. Kuak kariloumei, kuakloumei. Christian tuang main philosophy. Love and forgiveness. Mei ruina problem kaguay solve sw e twmei tuang moral lesson e twna salou ni pui tuang the. Mei guayna dai thuan tuang the. Mei guayna conference suina swmei sw tu cho thuan ku the. Thuan ku e, aniu tuang Honourable Chairman, HAC and MLA 54 ST AC. Sir ruina katiuloumei latsa, meic guayna ruina thay gay nuhmei thiak khou ralouna katiuloumei khang ta thuan ku e. Kumna aniu choir lu akhiammei hei group A tuang ta kei puni. Mi lung khou hei group kasaek hei kaniw guang bam the twmei confirmation hei mphang mak nga bam e. Mi tei steward nunc ruina ni, meic gay tipui zaeng khou rui kalung kungmei ni kum e, kumna report swlou makmei nunc guay tei nzianlouna confirmation tii guanglou pu o twmei ta tithaylou tuang e. Guang nianmeimei ni nai bammei zaeng khou rui choir competition khang hei group A khou tithaylou da ni e. Serial number na kha kau pat puni, aniu tuang phuamling zanc hei kau pat lak e. Guang dat lana suanluai tang kan pu khou rui phuamling zanc hei kau pat puni twmei ta tithaylou tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu tuang number dilou nung khuay pat kanmei number tei note sw chuina ni sw bam kan the twna lwm gay e. Kumna aniu ruina committee biat hang ruina kahouh tho twmei tuang order hei nai e, tithay aniu kahouh puni. Mata ganv kha kaganvna swna salou ni e, aniu arrange bammei da khou. Aniu hei live, YouTube khou live tina bam e. Mi hei tina bam e tiki guang tang chang makmei nai the, kapang zang thang aniu tuang YouTube live zauc bammei, live zauc bammei guay ruina complain sw guangmei ganv khou. Aniu tu khou, aniu khou technical error sak nai e samei kiu thu. Mi tuang radar louna bammei hei. Meic gaymei ruina khui dungc bammei guay ruina mobile khou tei internet sana pumei ganv khou. Katuang strength ta maan kan tuang. Heikum tina aniu upload sw nimei ngam mak khe twna kum sa e. Hei zaeng khou rui aniu hall dungc bammei guay thu khui stage khou live zauc suina zauclou khou. Mobile khou tei onlou dat puri tho. Internet ta sinlou ramei tho twmei tei live telecast sw bammei nunc ruina request swlou the. Aniu kapang thang, aniu tuang YouTube hei scramble sw e tw kum sana bam the, mi zaeng khou ruina aniu. Kapang thang bammei guay zauc tow nu, zauc suina zauc kandiu khang tei. Aniu hall dungc bammei guay hei thu internet hei sizinmei hei ramei lou khou. Silou puri tho twmei tei request swlou tuang the, tuang khou the. Aniu guay tuang group A tuang competition hei kahow puni the. Kumna aniu guay tuang judges nunc guay ni kaniw kaniw bam khou guang da, guang dungclou bam the. Kumna aniu guay tuang judges nunc guay hei kabam guang dungclou bammei ta lun lianmei swna kakhat thu lian lak khe tiki. Kaniw ruina kaniw bam dungclou bammei bam khou ruina thau mak khat ryanramei sina thau dinglou e the. Aniu guay ruina kaniw ta chakhwang lianmei swna meic gaymei bam pa daina huna kaniw ta chakhwang lianmei lianlou khou. Kumna aniu guay tuang judge nunc guay hei ryanramei si kaniw guay bam khou dingthaulou puni khang zaenghuay pi tuang the. Meic gaymei bam pa daina bailou khou. Thangc ku the aniu guay tuang judges nunc guay ta. Judges nunc guay kabam laalou kamei tang hei aniu guay Group A tuang choir competition hei kumna kahow nuh puang the twmei tei aniu guay laa the. Kumlana kala aniu guay tuang co-host ruina salou kum kumna church tuang zanc ta thu saluai taanmei tang tei ruina kum kau palou khang the. Aniu guay tu lani serial number khuay kamei tei meic gaymei na katuang katuang serial, katuang serial number ta thay bam khwang the. Kumna mei tei machun nana nangniw guay ni bam bam khwan thu serial number khou ruina aniu guay kau pari sei the. Nangniw guay mi tuang stage khou nangniw guay tuang lu nangniw guay ruina kaganv tingsaengna chamna practice swna rehearse swna guang kamei tuang lu tei meic gaymei na khou kumna tam patlou pu tho samei tei le kazauh lana meic gaymei na ta suan chuina salou pu tho samei tei kumna kariatnamei tuang the. Kumna serial number hei kumna kau pat puni the, nangniw guay zalouna kumna ready swna bam tei serial number 1, nangniw guay kaganv ganglalou khang tithaymei tuang the. Kumna kaniw guay ruina tatna bammei khou serial number 2 khou swalou da nimei tuang choir tuang members nunc guay tu ruina ni hu biak khou hei patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Atau hei serial number 1, ladies and gentlemen. Meic gaymei na sakhwa riu chuina riulou khou guangna bam the, kaniw guay ti hei meic gaymei na bam padaina baina riu chuina riulou khou. Choir Suanlou Rey Liang nimei tuang group hei ruina tat guangna bammei ganv khou serial number 2 khou swalou da nimei tuang choir members nunc guay tu ruina ni kaganv chana mak khang kaniw guay ruina swluai rap twmei ganv khou fill sw dat nuh khang tei nangniw guay ruina ni ready swna bam khang hu khou hei pat dinglou pu tho samei tei nangniw guay ta request sw datmei tuang the. Khwan khat ni, mei thu zay kalung dat nuh makpui zaeng rui guang dingloumei nunc nangniw adjust sw pat sw gutna nangniw dinglou e na ni kai mak ge tu e. Mi tei aniu khang mak kak kasuat nimei tuang mak e kummei zaeng rui mei lou bammei tuang kak khou tei aniu bam suina bam khang kumna Kakhang kakhang tei kumna adjust lou pu tu o twmei tei judges bia thang rui ni kumna tithaylou twmei tuang the. Hello. Nugay ding the. Tau suanlou kamei tei Aram Pungsangmei Baptist Church tuang women nunc guay pang rui suanlou tuang the. Suan chuina suanloumei Aram Pungsangmei Baptist Church tuang women nunc guay khang meic gaymei baanv pa daina bailou da kho. Kumna tau katang khou serial number 2 ruina kaganv laalou dat puni. Mi tang khou ni thei serial number 3 ruina kaganv laalou dat puni khang ready swlou puni khang tithay pi tuang the. Swan chuina swanloumei aram Gairilong Baptist Church tuang women nunc guay pang tani thuanc kumei ndauh pu tuang the. Choir directing tina bammei aniu guay tuang choir director aniu pui tani zauclou pi ganv khou nungai pi tuang nai e, kamei directing tii chuina tii twna swan chuina swanloumei nunc guay tani daina thuanc ku pu tuang the. Kumna tau thu katang khou serial number 3 kaniw ruina kaganv laalou puni. Mi tang kani thei serial number 4 ruina ready swlou dat puni khang tithay pu tuang the. Thuanc ku the. Serial number 3, tau hei, choir members nunc guay ruina guang laalouna bam the, ready swna bam the. Mathangc khou ready swdatna bam khang serial number 4 nangniw guay ta mi tuang kahu khou, hall hu khou hei patna dinglou padiu khang tithaymei tuang the. Tau swan chuina swan keylou kamei thei, Ragailong Baptist Church tuang Women Department the, na nangniw guay ta thuanc kumei ndauh tuang the, swan chuina swanlou kamei khang ta. Mathangc khou guanglou dat khang serial number 4. Nangniw guay ta stage khou invite sw the, nangniw guay kaganv palaloumei sw kan di tho. Mathangc khou ready swna bam khang serial number 5 nangniw guay tei hu khou hei pat dinglouna, kaniw guay ruina swan luai rap twmei ganv khou nangniw fill in sw dat khang tei ready khang bam khang tithaymei tuang the, serial number 5 ready swlou pu tho. Mpeyna nugayna suanlou kamei tuang choir tei Longsai Chingkau Baptist Church tuang Women Department the. Nangniw guay suan chuina suanlou kamei ta kaluai tana thuanc kumei tuang the. Tau hei kaniw tatna bam khou, serial number 5 ta stage khou invite sw damei tuang the. Nangniw guay ruina kaganv guang laalou khang tithaymei tuang the. Kumna serial number 5 ruina kaganv tatna bammei ganv khou serial number 6 tuang choir members nunc guay tei hu khou hei patingna ready swlou khang tithaymei tuang the. Mpeyna nugayna suchuina suanlou kamei tuang choir tei Karulong Baptist Church tuang Women Society tuang members nunc the. Kaniw guay ta ni meic guayna ban padaina baina chakhwang swlou da kho meic guayna. Thuanc ku the. Karulong Baptist Church nangniw guay ruina lu tei suchuina suanlou kamei tei Ravguangc tuang sembumei naimei sw kandiu. Mathang khou serial number 6 nangniw ruina kaganv guang laalou da khang tithaymei tuang the. Mpeyna neihla chang ding e, duh khou rui, na khou ruina, pui swmei, galau swmei, galau ni, gandai ni, pui swmei guay ruina, mpeyna lungning khou, neihla changmei, kazauhna, participate sw ni changmei tuang tei howmei ganv khou nangniw guay ta zauclouna peyna lungning khou kaluan thaumei peyna nai e. Nangniw guay ruina kaganv rey patna chamlou kamei tuang lu tei asei hei nangniw guay tam patlouna bam the. Nangniw guay effort tiilou kamei, na kaganv nangniw guay rey patna chumei sumei kaganv thay mana nangniw guay ruina kaganv tii patlou kamei nangniw guayna ruc khou ni Ravguangc tuang siambumei naimei sw kan diu samei tei, thuanc kumei le neihlamei tei ndauh da kaluaimei tuang the. Taw guanglouna bammei hei serial number 6, nangniw ruina kaganv tei laalou pu tho. Mathang khou serial number 7 tuang choir members nunc guay ta mi tuang lakhat hu khou hei nangniw guay ready swna bam khang tithaymei tuang the. Serial number 7 tuang choir members nangniw guay ta patna ready swlou pu tho. Swan chuina swanlou dat kan the. Mei thei Makhwam 2 Baptist Church tuang Women Society members nunc guay the. Kumna nangniw guay ta ni Ravguangc zanc khou rui neihlamei thuanc kumei tei ndauhmei tuang the. Kumna mathang khou ai ruina invite sw the, serial number 7 tuang choir members nangniw guay ruina, kaniw guay ruina six choir, taw serial number 6 nunc guay ruina tat dat kan ni the. Serial number 7 tuang choir members nangniw guay ruina kaganv lou khang tithaymei tuang the. Mi tei le kazauh lana serial number 8 nangniw guay ready swna bam khang hu khou hei patna dinglou pu tho twmei tuang lat bam tei ni kumna tithay damei tuang the. Taw patna bammei hei serial number 7 tuang choir members nunc the. Kabah gay kamei tuang lu tei kumna tam patlou dat kan the, mi tei serial number 7, Rangkhungtu Baptist Church tuang Women Society tuang members nunc the, nangniw guay ta ni Ravguangc zanc khou thuanc kumei neihlamei tei ndauhmei tuang the, suan chuina suanloumei khang ta. Kumna kaniw guay ruina kabam laalou dat kan ni the, ai ruina mi tuang stage khou invite sw e, serial number 8, nangniw guay tei patna nangniw tuang kaganv tei laalou khang tithaymei tuang the. Serial number 7, Rangkhungtu Baptist Church ruina na lu tam patlou kamei tang tei, serial number 8 tuang choir members hei guanglouna bam the. Kaniw ruina tatna bammei ganv khou serial number 9 khou sualou dat nimei choir members nangniw guay tei ready swna bam khang, mi tuang hu khou hei patdinglouna bam khang tithaymei tuang the. Serial number 9 khou bammei choir members nangniw guay tei hu khou hei patlouna ready swlouna bam khang tithaymei tuang the. Information akhatna tiilou ni e, church nunc tuang name plate nunc tei katina sinkauhmailou o twmei tuang request hei guangna bam e, nangniw guay ni ryanra khwang e, kum khwan sini nangniw guay katina mi tei kahai kauhmailou e thei gay pung e twmei tuang request hei meic gaymei na khou lou tithayloumei tuang the. Tau, suanchuina salou dat kamei tei serial number 8 khou Lungzon Baptist Church tuang Women Society members nunc the, nangniw guay ru khou ni Ravguangc tuang sembumei naimei sw kan diu, kaniw guay ruina kabam tat datna bammei ganv khou serial number 9 tuang choir members nangniw guay tei invite swmei tuang the, kaganv hei gang laalou khang tithaymei tuang the. Serial number 9 tuang choir members nunc rui tatna bammei ganv khou serial number 10 khou swan dat nimei nangniw choir members nunc guay tei hu khou hei patna ready swlou khang kaluai dana tithayna bam e. Suanchuina sualou dat kamei the. Serial number 9 tuang choir members nangniw guay ta thuanc kumei ndauhmei tuang the, kaniw guay hei Toudaizang Baptist Church Khoupum tuang Women Society tuang members nunc the. Ravguangc rui nangniw guay ta ni suaihiam daihna tiiloumei sw kandiu tho. Kumna kaniw guay ruina tatna bammei ganv khou serial number 10 tuang choir members nangniw guay ruina ni kaganv hei guang laalou dat khang ready swna ni bam the. Kumna nangniw guay tuang lu tei tam patlou pu tho samei tei kumna nangniw guay ta request swmei tuang the. Guanglouna bammei hei serial number 10 tuang choir members nunc guay the. Suanchuina sualou dat kan san the, serial number 10 tuang choir members nangniw guay. Suanchuina sualou kamei ta thuanc ku the, kana kaniw guay tuang church, zanc tei ruina Bitiang Baptist Church tuang Women Society members nunc guay the. Nangniw guay ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiambumei naimei sw kan di tho. Tau hei mathangc khou kumna serial number 11.